Oyitsirwe yaamanywa nka Zaveriyo Bakanyita kandi omutumbi gwe gwashangwa guziikirwe omu musiri ogw'ebitakuri. Naateekateekwa kuba yaitsirwe omukazi we Adrine Kesuubi akwataniise n'abaana be. Nikigambwa ngu nyakwitwa akabura esande ishatu enyima kandi omutumbi gwe gushangirwe gukomire emikono n'amaguru guzingire omuri burangiti kandi okuza kumubona bashangire embwa ziriyo nizirya emikono. Mba nimpika hariya ninkanga eshohera, eshohera egi ndeeba ekintu, ekintu kimbuzabuza ndeeba nk'eigufa rya karoori kimbuzabuza, ngumizamu ntaaha ngambira omukade nti naanye ekintu kyambuzabuza toora ogende okishabire ati nibaza eby'emibazi, ngaruka nkireeba, mbuzabuza hati obwo nyeteize gye omu mwanya ogu guri ndeeba ebintu ebiriho ndeebe akabuyi ka waragi ngaruka ahabw'okugira ngu nitukwata omwanya gurikuseetoringa omutwe guri omuntu. Twareeba omuntu azingire omu burangiti, azingire omu miguha, twamureeba aha maisho twayetegyereza nangwa n'obu baakwatsa n'efuka nkagira ki, nkazaho ninyeya nimutimba. Nza kwetegyereza ndeeba omuntu, eh ogu ka n'omuntu ou tutuura nituronda? Nkamureeba mwetegyereza ahabw'okuba mazire nawe emyaka. Ndikumumanya nka mukuru wangye. Mutabani wa Kifa atugizire ngu nyina atuura naabonabonesa ishebo ekyamureeteire okuhunga omuka kwonka hakihwaho akaire ahotoka okuhitsya obu amwitsire. Kuruga enyima kutandikaho enyima tukiri abaana bato, hakaba hatuuraho entaro za abazaire ahagati y'abazaire babiri, maama hamwe na taata. Kwonka obwire bukihika omu obwire Muzeeyi yenda kugira ngu mbwenu ayende kukyendeeza entaro, agyenda aza okwe amarayo obwire akiiza agaruka omu ntaro agyenda nk'ebyo. Mpaka ahi twagumire nitukora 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 mpora mpora kuhika obwe nabwo muzeeyi ahikire ningira akareeba amaani g'okupakasa gaayanga okwo omu kuzaahirana akagira ngu agaruke omuka yaasitami. Hati ku yaizire still ebyaba ebikomire byaba niho byatandikira. Abandi abaana baatugambira oku nyinabo yaakwataniise n'abahara bakateera ishebo bakarunda bakatsigaho otunwa. Yes akateerwa omukazi we nana omuhara bakweta Sanyu bamuteera kubaherize kumuteera bamutwara ahirwariro rya Muzira nanye eshaaha nka ibiri z'omumwazyo abashaho ba Muzira banteera ngu taine buzanzabi kandi arikubi nanye naruga Buhweju shaaha ibiri z'ekiro namushanga omwirwariro namara nawe ebiro bibiri bishatu. kuhitsya yaatereire nkamwihayo. Ekyo ekyo abaire naakigamba ahakuba ogw'okubanza akabanza yaamute bakabanza baamuteera baakumwita kuba gye omukazi we n'omuhara mukuru Hadriini n'omuhara ou barikweta Sanyu bakamuteeza ebiti bishongwire baamuteera baamureeta abataka baabamwihaho. Baamureeta kabiri baamurambika owangye owa chairman LC1. Naateekaho oburyo naamuteeka aha piki naamutwara aha pooriisi. Ku yaahikire aha pooriisi, pooriisi yaamutubingisa twamutwara omu irwariro. Nkaba ndiyo naareba nibanteera esimu kugira ngu so bamutaire ngu arimuzire aha irwariro ngu haza bamutaire yaafutaara munonga. So naanye ku haabaire hahweireho ebiro, Naanye naija naashanga yaarugire omu irwariro kwonka naashanga ngu akafutaara ahakuba enkozi nkazireeba zitakakizire. Yaaguma naagira ngu taine maani. Naija naagarukayo kwonka twaguma nitukwataganisiza aha simu. Tikikamanyirwe ekyarugiriireho okwitwa kw'omushaija ogu omu muringo gurikutiinisa. Ku yaatandika kuronda ndagambireho nabo, Na maama ndagambireho nawe kwonka ahakuba nkamushanga aha kabwa ya poriisi. Kwonka we arikungira ngu ekyabaireho kyona tihaine eki arikumanya. Ngu either bamukora ki oba bamuturugunya kirikwingana ki ngu we tihaine eki arikukora ki, tihaine eki arikumanya. Nibo bamutugire ahabw'okuba taruriire. N'abeehe nibo bamwitsire. Yes, ahabw'okuba atwire naakigamba ati omukazi naateekwa kwija kumuta oku. Kuteekateeka na n'ekyo Kuhika ahu bamuteereire kuhitsya n'ahu afeereire, nituteekateeka ngu nikibaasa kuba kiri ekyo. Omutumbi gwa Bakanyita bakagwiha omu muruka ogwa Masyoro baagutwara Kashanjure omu musiri gw'ebitakuri ahi baamuziikire. Abashwirwe n'abarikuteekateeka okushwerwa. N'amazima hariho obu ebintu birakushobera omu maka. Kwonka kandi tutaatekyereza okwita omuntu nka solution ekubaasa kwihaho ebizibu byona. Turi hamwe? Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire ahabwa TV West.